mungke arati debarma ani paran mungke ketik kami sing tahu lang mahati bazar ganawa tonggo blok mungke belbari subdivision kejerania obo kaimani hingga hingga 3 bosor kata tu yang kha hingga tabu tabu thaikia bothai hingga bini bothai fasal manai tonggo bini bothai bai kebang masang rugi hamohni basang khanabo tam hamke sugar pressure tai kebang ma saskos torok gas tok aba hairo kebang ma rugi hamohni sing saimano aban bagai sing wan sugine sing kaikha tabu bini fasalok sing manai tongo sing bosor sing bini bothanya sing thalai kisi misa rang pusara bo sing ajiman kha aba haike sing tabu bothani bisingde sing fasal manuta bothanya hangga sing phalai tongo 20 taka gota khlai chini bororok chini to pharok chini jatirok aba heru kurgi kabang ma kalai tongbayo abon bisingte phano hamai manthong tai joto sujog suvidar mani manthong ni sing wan suge sing gota 20 taka khlai sing phalai tongo tai kabang ma bororok nok nukhungo phaino na phaibe yo bothairok no aba haike sing phalai tongo ta hingga singo bisio sing phalka tabuk sak jorao sing 2000 haini sing bothai phalai tongo tai kabang ma tongkho bothai sing tebo phalai manai abo sini bisas tongo asa khayo abai khlaino joto taku songko yo jodi nangi tongka hangka kai chini o jagao phai na phanya bagai rong joto no koyo ta obu phangni sara hangka hangkai to sing wan sugui tongo sara khlai rok sing phalnai rohnai aba hake chini to phanthani chini jatin thani bo joto jagai pijak thong saiman thong aba ke sing wan sugui tongo taklai sing sara khlai kai khalai rogo sara o man thogai mana sinoro sing phalnai kaisa sing sara phana thangkai sing saimano 500 taka bufang phangsa sing 500 taka ke sing pai judi kai khang ka pasta bufang judi sing kai khang hangkai ajaga sing chini rang thango busu 2500 hangka a 2500 bufang rang sabai sing garangi ni ba kabang ma jaga tongro sing kai khang kai kabang ma chini phasal longnai phainai tai aboni bisingte kabang ma bororok nuknai sinai hingka abo sing phalka sing te borang pusaro sing aji manai tai sini dofani thani sin jatin thani bo sing aba kan sing pusukuri manai kabang ma rogurgi be bukijak kabang ma rang pusa sabai rogrugi hami mai am hai kabang ma bororok tongo sing saima sing abo sakhang ha ka sing sade pe bo khlaya sing sakni rogurgi kabang serai sarka sing hamoi thango sing saima ban bagai norok jotono koyo aba hakena sing truk sini dofa sini jati sing sisai manani bagai sai manani bagai sing jotono sing saitok layena tayo no koimu oba hake sini onno phake sing sara rok manai norok jotono langkai manai tai kabang ma jaga jumi tongnai rok ka to sing kabang ma fasal no sing tebo kabang ha kai rok sing rang pusa aji mano aba hake sing tongi mana aban bagai sing kabang ma jaga jumi rong sing magana khiklaya ui haino bertha tonya ui sing kai rang pusa aji man ka sini to phasini jati sing tebo sing sawi sing kuso kai manai aba sen rong thani koimu